Yawng hpe ngwi pyaw ai jahpan nat rai u ga, ngu Hkristu mying nsang hte shawng shakawn dat nngai law. Dai ni anhte htawm n-gun la na ga baw gaw, myit ru myit tsang ai lapran kaw na Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw hte anhte rau sha htawm n-gun la ga, ngu saw latin mayu ai. Mahta ai Chyum laika gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 133 kaji 1 kaw na 3, Yaku laika daw kaba 1 kaji 22 hte Mahte laika daw kaba 7 kaji 24 kaw na 27 lapran hpe mahta na anhte htawm n-gun la ga, ngu saw latin mayu ai re. Dai ni na anhte nga pra taw nga ai mungkan ga ntsa e, anhte Myen mungdan sha n re, mungkan ting hta COVID-19 ngu ai pandemic kap ra ana ni hpan hte hpan, ndai zawn paw pru wa ai hte, mungdan masa lam yak hkak ai majaw, shada da hkrum zup na yak ai, shada da rau sha hpawng de na matu yak ai, hkawm sa hkawm wa mung yak ai, ndai amyu mi, anhte hkrit ai, tsang ai lam amyu myu a majaw, anhte ndai zawn rai ginchyum chyat ai ahkying aten ladaw hta e, anhte n hkrum zup lu ai rai timung, anhte KBC laga za ni hku nna ladat shaw nna, anhte online Zoom hku nna mungdan kata, mungdan shinggan de yawng anhte ndai zawn e Zoom hku nna rau sha matut mahkai, hkrum zup kanawn mazum let, Karai Kasang a magam bungli ni hpe matut n di galaw lu nga ga ai sha n-ga, mungga hte mung shada da n-gun jaw hkat nga lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai, Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju nan rai nga ai law. Anhte mungdan kata, mungdan shinggan kaw shanu nga ai hpung masha ni yawng mung, ndai zawn ginchyum chyat ai ahkying aten hta anhte myit ru myit tsang ai lapran kaw nna, anhte KBC ga baw rai nga ai Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw a npu kaw lam lahkawng hku nna dai pawt manap yawng n-gun jawm la ga ngu na saw lajin mayu ai re. Shawng nnan gaw, anhte yawng myit hkrum, kahkyin gumdin ra ai lam hpe shawng n-gun jaw mayu re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 133 kaji 1 kaw na 3, yu mu, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw gade pyaw nga a hka? Dai gaw baw kaw nna nhka mun du hkra rai sa, Arun a nhka mun hte shi a palawng du hkawp du hkra yawm hkrat ai jet ai namman hte, Hamun bum kaw nna Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw dai yang e htani htana asak a shaman ai gaw ajaw nga mu ai. Anhte kamsham ai ni ndai chyum daw hpe galoi mung hti hka ja nna, ndai chyum daw hte seng ai timung, hpung woi ni kaw nna hkaw tsun ai alang lang anhte na ga nga ga ai re. Rai timung, kaja wa tatut hta hkan galaw lu ai gaw, grai taw ai hpe anhte a Wunpawng sha ni a lapran kaw nnan mu mada nga ai re. Moi prat mung, ya prat mung, htawm hpang prat mung, naw mu lu na ga ai re, ngu na ngai langai mi hku nna mu mada ai re. Dr. Ola Hanson gaw anhte Wunpawng myu sha ni hta myit hkrum ai lam n nga ai hpe shi mu mada ai majaw, rai sa mai. Nanhte Kachin ni myit hkrum ai shani hkawhkam lu ai amyu tai na re, nga na anhte hpe tsun shadum ai hpe labau hta anhte mu lu nga ga ai re. Dai ni Shakawn Kungdawn sara wa gaw, hpunau ni ngu tsun ai lachyum gaw, kamsham ai ni yawng gaw Karai Kasang a dinghku masha ni re hpe htawng madun nga ai re. Dinghku langai mi hta shada da ga li ga law manawn mashan, shatan nhkan n htuk n htat rai yang, dai dinghku gaw gara hku na pyaw na, gara hku na galu kaba wa na matu jawm gaw gap lu na ta? Anhte sung sung myit yu ga. Anhte nawku hpung, wuhpung wuhpawng ni mung dai hte maren sha re, dai zawn re ai akyang lailen naw nga ai rai yang gaw, anhte hka wa, bra wa nna, hpung law law garan mat wa na sha re, dai ni anhte tatut hta mung mu lu na lu nga ga ai re, ngu. Dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na matu gaw, myi man hkrum rai, ga shadawn, Myen ga hku tsun ga nga ai gaw, 34 n re ai sha, 43 zawn rai yang she, ngwipyaw nga lu na, dai ni anhte 2022 ning na KBC a mungga ga baw rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ai shaloi, kaning re myit ru myit tsang ai lapran kaw na mung, anhte yaw shada da ai pandung hte du lu na ga ai re. Anhte a myit hkrum ai lam hpe jahten sharun ai lam madung gaw, shada da mara mu nna madi madun hkat, shada da tsawra myit n nga ai mara gyit hkang da ai lam ni a majaw rai nga ai re. Kaji langai hte lahkawng hta anhte yu ai shaloi, hpunau ni myit hkrum nga nna rau hpawng nga lu ai gaw, Arun hpe hkinjawng aya dang ya ai shaloi, ja ya ai namman gaw shi a baw kaw nna, nhka mun du hkra nna shi a palawng du hkawp du hkra brawng hkrat ai hpe Arun nan kabu awlaw ai hte, dai lam hpe mu ai ni yawng mung jawm kabu awlaw nga ai hpe mu mada lu ai re. Ndai gaw, jet ai namman ngu ai lachyum gaw, Myen ga hku gaw nan ta si mui nna, chyoi pra ai wenyi a gawng malai hku nna dai gaw jai lang da ai hpe mu mada lu ai re. Karai Kasang a dinghku masha ni gaw myit masin hkumhkrang masha langai sha rai nga nna, myit hkrum nna hpawng de nga lu yang gaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni a man e Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu nna ga ai re. Kaji masum hta mung matut nna, Harmun bum kaw nna Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung ai, nga na tsun da ai. Mari a lachyum mung chyoi pra ai wenyi hpe sha tsun mayu nga ai re. Chyoi pra ai wenyi ka-up nga ai lachyum rai nga ai re. Harmun bum gaw mari shing n rai, chyoi pra ai wenyi hte ka-up da ai majaw, mu ai ni yawng gaw myit ngwi, myit pyaw, myit sin, myit sa nga ai lam hpe tsun nga ai re. Dai kaw na ni gaw yawng myit hkrum mang rum ai hte, Karai Kasang hte rau kanawn mazum nga lu ai majaw, makau grup yin hpe kasi kaja madun dan lu nga ai hpe, shakawn kungdawn sara wa tsun shadum nga ai re. Dai ni anhte kamsham ai Wunpawng sha ni gaw ndai hkum shan myit hte matut nna sak hkrung hkawm sa ai rai ga yang gaw, anhte 2022 ning na ga baw, KBC ga baw rai nga ai hpe anhte hkrang shapraw lu na matu gaw, grai yak la na ga ai re. Dai majaw, ndai Galati laika daw kaba 5 kaji 19 hte 25 lapran gaw, hpa baw tsun da ta nga yang, hkum shan a bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai rai nna, dai hte gaw hpye ai amu, n san n seng ai amu, ngang ai amu, gawng mu sumla naw ai lam, mandan lakle amu, n dawng n yawt ai, ga law ga la ai, manawn masham ai, pawt sindawng ai, shai wa, bra wa ai lam, daw hka wa ai lam, hpung garan wa ai lam, n su n nawn ai, chyaru nang ai, sawse lawk lek ai hte, dai hte bung ai lam rai nga ma ai. Shing rai galaw ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan a sali wunli hkam la lu na n rai, nga nna shawng e tsun da ai ni hte maren, ya mung nanhte hpe tsun shadum nga nngai, nga na kasa Pawlu tsun da matut nna, ndai wenyi a asi a lam mung shi matut tsun da nga ai re. Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang a myit hpe hkang lu na rai nga ai, nga na tsun shadum da ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mying n nga ai, nga na kasa Pawlu anhte hpe tsun shadum da nga ai re. Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, da matut nna 24 hta, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte maren, marin marit ai hte nawng wudang hta jen da manu ai. Anhte dai wenyi hte hkrung nga ga yang gaw, dai wenyi hte mung hkawm nga ga. Anhte kaman lila grang nga nna shada da, jahte tam ai hte shada da manawn masham ai hkum rai nga ga, nga na kasa Pawlu shadum da ai hpe dai ni anhte mungga hta mu lu nga ai re. Ndai kasa Pawlu tsun shadum ai ndai Galati laika daw kaba 5 kaji 19 kaw na 26 lapran hpe yu yu ai shaloi, asan sha dai ni anhte mu lu nga ai re. Anhte a sak hkrung lam hta, anhte a hkum shan myit chyu sha naw rawng nga ga yang gaw, anhte a ningbaw ningla ni dai ni myit shingran mu nna, wenyi shung ya na lata san da ai ga baw hpe anhte hkrang shapraw lu na matu, naw tsan gang nga na re. Wenyi myit hte hkawm sa ai rai yang gaw, myit hkrum kahkyin hkumdim ai lam lu la nna, gaja wa myit ru myit tsang ai lapran kaw nna, Hkristu hta myu hte mungdan hpe anhte gaw gap lu na ga ai re, ngu na n-gun jaw mayu re. Madu Yesu nan mung hpa baw tsun da ta nga, Mahte laika daw kaba 18 kaji 19 kaw na 20 lapran hta, nanhte hpe ngai tsun made ga, nanhte hta na marai lahkawng dinghta ga hta e myit hkrum da ai hte hpa lam hpe mung hpyi mu yang gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa gaw shanhte a matu dai hpe shatup ya na mu ai. Kaning rai nme law, marai lahkawng masum nye a mying hpe gang nna zuphpawng nga ma yang gaw, dai yang shanhte a ka-ang e ngai mung lawm nga na nngai, nga na tsun da nga ai re. Ndai mungga hpe yu ai shaloi, myit hkrum ai lam gaw Madu Yesu Hkristu awng sharawng ai lam rai nga ai hpe htawng madun nga ai re. Myit n hkrum dingsa Karai Kasang a chyeju shaman gaw anhte hkam la lu na n re, grau grau she anhte hkrat sum wa na re hpe anhte ndai chyum mungga kaw na sharin la lu nga ai re ngu. Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ai myit hkrum ai lam hpe Wunpawng sha ni tatut hkrang shapraw lu ai shani, gade ram myit ru myit tsang ai lapran kaw na rai timung, gaja wa ya anhte a ga baw rai nga ai Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap la lu na ga ai re, ngu na shawng nnan daw kaw n-gun jaw la mayu re. Daw lahkawng hku nna gaw, mungga hpe na yu ai ni sha n rai, tatut hkan galaw ra ai lam hpe jawm myit yu ga. Yaku laika daw kaba 1 kaji 22, nanhte gaw tinang hkum hpe n hkalem kau myit ga, dai mungga hpe ana yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan atai nga mu. Ndai Mahte laika daw kaba 7 kaji 24 kaw na 27 lapran kaw mung, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna, hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai. 26 hta gaw, ndai nye a ga na nna n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zaibru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai, nga na tsun da ai hpang jahtum ndai 27 hta gaw, dai marang htu nna hka tung wa ai hte nbung bung wa nna, dai nta hpe wa ahtu wu ai rai nna, de a kadawng daw mat ai gaw nyawp rap rai nga ai, ngu nna hkaw dan mu ai, nga na ndai mungga hta Madu Yesu nan tsun da ai re. Ndai mungga lahkawng hpe yu ai shaloi, kasa Yaku tsun ai chyum daw hpe anhte yu ai shaloi mung, ndai mungga hpe tinang a myit kaw hkut hkut nai nai chye na hkawn hkrang na matu gaw, gaja wa hti hka ja nna tatut hkan sa yang she, tinang a sak hkrung lam hta ndai makau grup yin hpe Madu Yesu a dinghku masha langai hku nna, nhtoi hkum, sakse hkum byin tai lu na ga ai lam hpe tsun shadum da nga ai re. Matut nna ndai mungga hpe na la nhtawm, n hkan galaw ai kadai mung da, tinang a hkumhkrang a myi man hpe jam na hta yu ai wa hte bung ai da. Shi gaw tinang hkum hpe yu yu nna sa wa nhtawm, shi a gawng shingyan a shingna hpe shaloi jang malap mali kau wu ai. Tsun mayu ai gaw, tinang a hkumhkrang myi man hpe anhte Shara ra hte sa na rai jang, rai n du wa yang, anhte hpa rai nhpang, anhte hkumhkrang hpe pat hta, ya ngai chyum pat hta shawng yu na, gara gaw hpa baw ning ra nga ai ngu ai hpe shawng gram la na she, ndai zawn shinggan hte pru ai, dai hpe tsun yu nga ai. Ra rawng ai lam hpe n gram la yang, hpa akyu mung n nga ai da. Dai hte maren da, mungga hpe mung na yu ai hte sha gaw, tinang sak hkrung lam galai shai lu na n re. Tatut madat mara hkan sa na she, Karai Kasang sharawng awng ai hku sak hkrung hkawm sa lu na ga ai lam hpe ndai gaw tsun da nga ai re. Kaji 25 hta mung, hpa baw tsun da tang, anhte yawng hpe lam shagu hpe kaw na shalawt lu na matu, hkum tsup re ai tara hpe galoi mung azi yu nna hkan sa ai wa gaw da, na la nhtawm malap mali kau ai wa n re sha, shi galaw ai magam bungli mahkra mung awng dang na re lam, ndai kasa Yaku gaw asan sha tsun da ai hpe mu mada lu nga ai re. Dai majaw mungga hpe na yu ai rai timung, tatut hkan galaw ai ni rai ga yang she, ndai myit ru myit tsang ai, n pyaw n ngawn ai lapran kaw na rai tim, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap lu ai ni rai na ga ai re. Madu Yesu tsun ai ga shadawn hpe anhte bai yu yu ai shaloi rai timung, bum ntsa na mungga, Mahte laika daw kaba 5 kaw na 7, hpang jahtum daw rai nga ai ndai Mahte laika daw kaba 7 kaji 24 kaw na 27 lapran hta mi hti lai mat wa sai. Yesu gaw ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa, kadai mung dai tinang nta hpe lungrawk ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung ai, nga na tsun da. Ndai nye a ga na nna n hkan galaw ai wa kadai mung masha angawk hte bung ai, nga na shi shingdaw nna tsun da nga ai re, masha lahkawng a ntsa hpe shi tsun da ai hpe mu lu nga ai re. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha nkau mi gaw, Madu Yesu tsun sharin ai, tsun shadum ai mungga ni hpe alang lang na yu ai, sharin hkam la yu ai rai timung, kaja wa tatut jai lang ai lam, hkrang shapraw ai lam n nga ai majaw, hpa akyu mung n hkam sha ai, tinang a myit, tinang a sat lawat mung galai shai ai lam n nga ai, nan nan sha rai nga ai hpe, dai ni anhte mu lu nga ai re. Lunghkrung ntsa e ngu ai gaw, ngang kang grin ai npawt, Hkristu a ntsa e ngu ai rai nga ai re. Madu Yesu Hkristu nan hpe shi shingdaw nna tsun da ai hpe mu lu nga ai re. Zaibru jang e ngu tsun ai gaw, Madu Yesu n re ai sha, kaga lam ni hta npawt tawn gaw gap ai lam rai nga ai hpe mu mada lu ai. Anhte lama ma galaw ga yang, Hkristu Yesu hta npawt tawn nna n galaw yang gaw, anhte hkrat sum na sha re. Zaibru jang hta gaw gap ai nta hte bung na sha re hpe, ndai gaw tsun da. Zaibru jang hta gaw gap ai nta gaw, hten nam, hten run yang byin naw, la n mai hkra, nyawp rap rai da, hten mat ai lam, ndai gaw Madu Yesu tsun shadum da nga ai re. Dai majaw, anhte a makam masham hte nawng, anhte a sak hkrung lam hpe ndai Madu Yesu Hkristu ngu ai ngang kang grin ai lunghkrung ntsa e nan gaw gap da nna she sak hkrung ra nga ga ai re. Dai rai yang she, marang kaba du, ndai nbung laru kaba wa nna hka tung wa ai maru kaba ni ru hkrat wa nna nta hpe wa ahtu ai hte bung nga ai mungkan na tsin-yam kaba, dai ni anhte hkrum taw nga ai tsin-yam kaba, mayak manghkang, dai ni na daram ndai zawn e ginjum chyap nna, myit htum si na zawn, gara hte hkawm timung shim lam, shim lam n lu ai, hkrit ra tsang ra grai myit hta n ngwi n pyaw ai, galoi tim myit simsa ai lam n nga ai, dai zawn re ni hpe anhte kaja wa Madu Yesu hta npawt tawn let sak hkrung yang gaw, ndai zawn ni hpe anhte lawt kawt wa lu na sha re. Ndai Madu Yesu hta n re ai zaibru jang ngu ai kaga hta, anhte gumhpraw hta i kaga hta madung dat nna sak hkrung ai rai yang gaw, grau grau nna pyi mana mat wa na daram, dai ni anhte a lapran kaw byin hkrum hkra nga ai re. Anhte dai ni mu mada lu ai, na nga ai, masha jahkrung hpe kalang ta wan nat sat ai, ma gun ai num ni hpe mung, wan lasat ai, myu hkum sumhpa anhte dai ni n-gup hte anhte n tsun timung, shiga na lu ai, shiga amyu myu gaw anhte mu mada lu ai, ndai zawn ai ahkying aten hta, kaja wa anhte gaw ndai lunghkrung zawn grin nga ai Madu Yesu Hkristu hta sha npawt tawn nna asak n hkrung ai rai yang gaw, anhte hpa myit mada shara mung nga na n re, hkrat sum na sha re hpe, dai ni n-gun jaw mayu re, ngu. Dai majaw, ndai Chyum daw ni hta, dai Madu Yesu tsun da ai hte maren, kamsham ai ni gaw Yesu sharin achyin ai ga ni hpe madat la ai sha n ngut ai, madat la nna kaja myit dik nga na, tinang myit pyaw myit dik nga na matu sha mung n re da. Lunghkrung ngu ai Madu Yesu Hkristu hta npawt hkridun tawn let, shi a ga ni hpe madat hkam la, na la ai sha n-ga, tatut nan hkan sa galaw yang chyu sha anhte myit ru myit tsang ai lapran kaw nna, anhte a ga baw rai nga ai Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap sa wa lu ai ni tai nga lu na re, ngu na n-gun jaw let hpungdim dat yu nngai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.